Välised seiklejad teiselt poolt kraani, Kristel Rolaks, mida ütlen siin pool ütlemas Aloha San Diegost. Olen külluse antropoloog, kes usub, et meis kõigis on olemas aarete laegas, milles peidus meie talendid. Aktiveerides need talendid, aktiveerime oma holistilise külluse, mistõttu saame manifesteerida oma sisemised muinasjutud oma väliseks unistuste reaalsuseks meie tingimustel. Ma ütlen teile aloha ja tahan tänada kõiki, kes olid osalised holistilise külluse katsumusest eelneva siis kuu jooksul. Milline imeline algus teie siis uuele aastale, uuele nii-öelda kümnendikule suur-suur tänu kõigile, kes osalesid ja otsustasin teha väikese boonusvideo, kuna see viimane video kokkuvõte läks natuke kiireks, me pidime ruttu ära minema ja siis mõningad asjad jäid võib-olla natukene välja ja ma lisan selle video siis viimase blogiga kokku, laeme sinna sellega ülesse ja saate siis sellega pärast sellise boonusena. Ja ma näen, Ragne Siiber on olemas ja Vilja Tönning, aloha, väga tore! Ja kõigepealt ma tahaksite kõik tänaksite ennast, kui te olite osalised selles holistilise külluse katsumuses mõlema õla peale patsutada, tänada ja samas ka tänada oma siis sisemist perekonda, milline seiklus see oli tõesti. Mina ise ka ei teadnud, mis sellest kõik välja tuleb ja tõesti väga-väga vahva. Ja nüüd, kui siis sa alles nüüd avastad seda, et oi, mingi põnev asi oli just toimumas, siis holistilise külluse katsumuse materjalid jäävad nüüd natukseks ajaks veel üles täiesti tasuta inimestele siis kasutamiseks. Mingil hetkel ma panen nad siis eraldi tooteks kokku ja siis see tasuta materjal arvatavasti võtan siis sellisel kujul nii-öelda siis maha. Nii et selles mõttes ka, kui sa soovid seda siis veel sellisel kujul külluslikult üle 30 tunni materjali kasutada, siis pärast panen siia selle holistilise külluse ülevaate linki ka ja saad siis kõik uuesti videod üle vaadata, läbi vaadata ja töösse panna siis ka soovitatud nii-öelda siis kodused ülesanded. Ja ma näen, Kredi Tunder on ka olemas. Nüüd, kui me vaatame siis tagasi kõigile neile 31 päevale, siis tõesti see, kuidas me saime siis selgema pildi, mis asi on siis holistiline küllus, mis asi on sisemine perekond, kuidas nad oma vahel on seotud ja kuidas me saame siis hakata looma rohkem seda holistilist küllust. Oli tõesti, me vaatasime nii erinevate nurkade pealt ja just läbi selle uue aja energia aspekti, et kui sa oled juba uues ajas või sul on uue aja lapsed, siis see kindlasti heliseb sinuga üsna suuresti. Ja üks nendest siis oli ka meie siis, siin ta on nüüd inglis keeles, mul aga siis külluse ratas, suhted, seksuaalsus, tervis, eluülesene ja küllus. Ja point on siis see, et kui kõik need nii-öelda siis läbitöötad käima saad, blokid eest ära saad, siis holistiline küllus on nii-öelda siis automaatne tulem sellest siis tööst. Ja me vaatasime siis nende 31. päeva, ühe päeva jooksul siin siis, mis on külluse võti number üks, mis seos on sisemisel mehel, struktuuridel ja holistilisel küllusel, samamoodi intuitsioonil sisemisel naisel küllusel, sisemisel lapsel ja küllusel, enese armastuse külluse seos, kuidas leida kaksikvaim, kaksikvaimu ja külluse seos. Meil oli mitmeid väga põnevaid küsimustest ja vastuste voore, kus said vastused väga põnevad erinevad siis teema käsitlused, nii et need olid sageli vaadatumaid videod, mis oli nagu üllatav minu jaoks. Ja külluse ratta tutvustus, seksuaalsuse, siis suhete, tervise, eluülesande ja siis holistilise külluse võtmed uues ajas. Ja vaatasime üle ka rahamagnetite seose, siis hirmu sisemise pere holistilise külluse seosed, vantra sisemise pere holistilise külluse seosed, muudatuse kartmisest, tundmatuse embamiseni, julguse seosed, auratransformatsioon, Hawaii, avatud suhted, armastus, sisemine pere ja holistiline küllus, hukkamõist, väärtused, neli elementi, halvad suhted, kuidas takistavad siis küllust, energiatöö, ja siis veel kokkuvõte samamoodi. Nii et väga-väga võimsad teema asetused, minu peamised lemmikteemad ja
teemad siis , mis on olnud minule väga aktuaalsed , ka kõik läbi käidud pikalt ja sügavalt . ja nüüd ma mõtlesin , ma veel korra siis mõned asjad käin teiega nii-öelda siis üle . ja kui sa nüüd soovid tõesti siis oma sisemist perekonda aktiveerida , mine tagasi siis esimeste päevade jooksul , ma siis jagasin seda sisemise pere meditatsiooni . Tee see läbi ja kui sa oled selle läbi teinud , hakka siis suhtlema oma sisemise perega igapäevaselt . ja sealt hakkab sinu ellu kohe automaatselt tulema holistilist küllust rohkem . et mis on siis holistiline küllus ? Holistiline küllus ongi see , kui sa hakkad elama oma unistuste elu iseenda tingimustel , seal , kus sulle meeldib , kellega sulle meeldib , kuidas sulle meeldib ja sa teed seda , mis sulle meeldib , ehk siis elad oma eluülesandeid siis iseenda tingimustel . ja paljud inimesed mõtlevad , küllus on ainult raha , minu jaoks küllus ei ole ainult raha . ja tõesti , me peame siis ise defineerima , mis see holistiline küllus meie igaühe jaoks on . ja kui sa nüüd tegid juba nii-öelda harjutused läbi , väga tubli , kui ei teinud , siis on mul soovitus minna selle ülevaate lingi peale , kus on siis olemas blogipostitused , iga päeva siis põhipunktid välja toodud , iga päeva siis ülesanded , kui sa kerid iga päeva siis blogi lõppu , siis blogi lõpus on siis kas pilt või PDF , mille sa saad siis need ülesanded välja trükkida , sul on siis peaaegu seal 30 siis lehte , mis tuleb ja kõik need ära vastata ja töösse panna , sest kui sa neid töösse ei pane , siis kogu see info , mis me läbi käisime , tuleb lihtsalt ühest otsast sisse ja teisest otsast välja . ja sellest pole midagi kasu , et see on umbes nii , et ma andsin teile nüüd tööriistakasti , millel on täielik potentsiaal hakata looma holistilist küllust . ja sellega seoses ma isegi teen niisuguse eritingimuse siin , kui te panete kõik selle , mis te õppisite nüüd selle holistilise külluse katsumuse ajal töösse , siis märtsi alguseks peaks olema teil olemas eraldi siis finantsid selleks , et veel hüpata pardale , ehk siis ma pikendan seda võimalust hüpata pardale sisemise pere siis coaching'u programmiga kuni 1. märtsini siis selle nii-öelda setiga , mis praegu aktiivselt siis töösse läheb . nii et nüüd ongi , kui holistiline küllus ei manifesteeru , on vaja siis kõik need teemad uuesti põhjalikult läbi käia , siis kuskil nendes teemades on mingi plokk , on ju , mis iganes siis selleks on . ja just siin praeguses ka meie sisemise peregrupis inimesed ka siis käisid veel ka seda holistilist külluse katsumust veel lisaks läbi ja üks asi , mis ka tuli välja , kusjuures just veega ühendus , et kui vesi on kinni , kui naisenergia on kinni , kui voolamine on kinni , kui see intuitsioon on kinni , siis sealt juba on väga suur plokk on ees ja sealt ei saa siis küllus ka tulla meie ellu . ja üks asi , mis ma tegelikult välja jätsin , aga mis on väga sageli paljudel inimestel ka plokiks , on tegelikult laiskus , et me soovime küllust , me soovime suuremat , paremat elu , aga tegelikult kui palju siis me oleme valmis astuma siia ebamugavustsooni , sest parem elu , suurem elu tuleb ainult siis , kui me õpime nii-öelda siis tundma ennast mugavalt ebamugavuses või siis nende äärde peal , kuhu me peame minema selleks , et luua siis seda suuremat ja teistsugust elu . Mina ei elaks praegu San Diegos koos oma kaksikvaimuga , kui ma ei oleks korduvalt ja pidevalt olnud nii-öelda silmitsi nende siis ebamugavate situatsioonide või olukordadega ja see on saanud nii-öelda täitsa normiks , et kui mul ei ole ebamugavust , siis ma saan aru , ma hakkan laisaks minema , ma ei arene enam , ma ei kasva ja ma pidevalt panen ennast sellistesse olukordadesse , kus ma ikkagi jällegi nii-öelda siis kogen seda ebamugavust . ja nüüd üks teema siis ka , mis võib kõigil kohe üles tulla , issand jumal , Kristo , seda stuff'i on nii palju , mul pole seda aega , ma ei saa , ma ei , no mis iganes jälle need vabandused tulevad . nüüd näiteks mina , noh , igaüks teist sõidab autoga kuskile või siis kui autoga ei sõida , te sõidate bussis või trollis . meil on olemas telefonid , telefonis tavaliselt on sul ka internet ja sa saad täiesti panna selle sõidu ajal mängima selle Facebook live'i , selle video . Mina samamoodi , ma tavaliselt kui teen trennis , kui ma teen rattatrenni , kardiotrenni , siis ma vaatan erinevaid videosid , et saada lisainspiratsiooni , vaadata , mis ühendused , asjad minu asjadega on . ja täna tuli ka siis näiteks idee järgmiseks Facebook live'iks , kuidas ja mismoodi see panna nii-öelda siis uue energiaga kokku ja
kuna see video ei saanud valmis mul nii-öelda siis jõusaalis olles sealt välja liikudes, siis kojusõidu ajal kõrvaklapid olid peas, kuulasin edasi. Ja kui ma jõudsin koju, see video lõppes, oligi selge ja kojusõit on mul võib-olla vahest 15-20 minutit ja mul on see aeg, et me peame lihtsalt õppima olema optimaalsemad ja seda aega ära kasutama või sama, kui sul on ikkagi paha tarjumus, et tõesti vaatad mingit suvalist seepi, siis see tegelikult ju ei toida oma meelt õigesti nii-öelda, et jääd vahest võib-olla vahelduseks mingi väike midagi, aga just, et vaata oma nii-öelda need osad ka üle, et kus sa saad seda lisa aega ja kus sa raiskad nii-öelda. Ja kõige olulisem ongi sellega seoses, mis on see elu ülesanne, miks on see, miks sa siin oled, kui sa selle nii-öelda selle sügava tähtsuse osa sealt kokku saad, siis sa saad ka aru, noh, nii-öelda see raiskamise osa, aja raiskamise osa kaob ära. Ja seepärast ka ma soovitan, kui sa ei ole veel ostnud minu käes siis uue aja haldamise kiirkursus, siis kindlasti soovitan seda, siis annab palju nippe, kuidas uues ajas optimaliseerida oma siis igapäeva ja kuidas nii-öelda seda aega juurde lõigata siit ja sealt ja mida siis selleks tähele tuleks panna. Ja nüüd sellega seoses siis ka, kui sul on ühendus siis olemas, et okei, minu eesmärk siin maailmas on olla see ja see, kui sa ei tea, mis on, mine talentide päev, kui rääkisin talentid elu ülesanne, kuidas ühendus on, vaata see üle ja sa saad sealt terve unniku ideid, kuidas nii-öelda sellega toimetada, siis kõikidel meil on vaja saada ühendus selle osaga. Kui meil selle osaga on ühendus saamas olemas, siis nagu te näete, külluse ratta viimane osa on elu ülesanne ja siit järgmisena on küllus, siis siit see lükkab kohe automaatselt. Loomulikult need teised peavad ka kõik olema ühenduses. Onju. Aga küllus, holistiline küllus on tulem, et kõik need teised nii-öelda siis sektorid on töös, teie sisemine pere on töös, te kuulate neid, te toimetate nendega koostöös, siis see looming on nii-öelda siis võimalik. Ja samamoodi te saate oma sisemiselt perelt praegu küsida, ma tahaksin väga teha kaasa teiega koos ja saada tuttavamaks teiega selle Kristali siis sisemise pere coachingu programmi. Kas ja mis on selleks vaja, et luua siis ekstra see 150 eurot kuus selleks, et siis saada pardale, millised elu ülesanded saan ma juba töösse panna, pakendisse panna, inimestega jagada sellisel kujul, et see saab hakata teenima mind ja minu uusi siis eesmärke. Ja sellega seoses siis järgmine Facebook Live, mis tuleb nüüd neljapäeva siis õhtul Eesti aeg, ongi siis eesmärkidest, sihtmärkidest uues ajas, kuidas nendega toimetada ja kuidas optimaalselt nii-öelda siis ma näen nii palju inimesi, kes on, nad on nagu eesmärkide vangid ja nad lasevad põhimõtteliselt ongi noh, nii-öelda elu jookseb nende silme eest läbi, nad ei naudi elu. Kuidas nii-öelda siis olla, elada elu nii, et sul on siht silme ees ja sa naudid elu, aga samas noh, nii-öelda, et sa ei tunne, et see on nagu selline kuiv, lihtsalt punktist A, punkti B ja no uues energias see ei tulekski kõne alla, nii et selles mõttes ka selline hea mõte. Ja kindlasti tee siis ära see lõpu nii-öelda siis ülesanne, et endale midagi preemiaks anda, kui sa oled siis sisemise pere ka toimetanud ja holistilise külluse katsumise ilusti kaasa teinud. Minu suureks palveks on seni ka, kui ta nüüd siis ka siin on tasuta saadaval, jaga seda siis vähemalt viie tuttava või sõbraga, kes sa tead, no kõikidest nendest teemadest, kas või üks või kaks videot on ikka, kellega nii-öelda siis see teema peaks nii-öelda siis haakuma. Ja sellega sa teed tõesti ka selle nii-öelda külluse liigutuse, et sa paljundad seda head ja paljundad seda küllus siis, mis need tehnikad ja nipid ja tööriistad siis endas kätkevad. Ja teine suur asi siis eile läks siis viimane blogi üles, seal on siis ka Facebook review link või siis siin samas Facebook Kristara Laksmi professionaalsel lehel. Vajuta seal vasakul on siis review, vajuta sinna ja kirjuta
osalesin Kristo Rolaksmi imelisel holistilise külluse katsumusel ja ma kogesin seda teist kolmandat ja soovitan siis kõigil toimetada Kristoliga, tema tehnikatega, mis iganes. Et see on ka suur asi, eriti kui inimesed leiavad mind värskelt, nad lähevad sinna lehele, nad tahavad kohe vaadata, kellega tegu on. Ja mina võin palla, kui palju tahes nii-öelda oma e-mailidest või mis iganes inimesed on siis saatnud mulle tagasi sidemeid, aga neid ei võeta nii tõena, sellepärast, et see ei ole ikkagi inimese enda postitatud. Et see, mis on inimese enda postitatud, sa võid selle täiesti ilusti eesti keeles panna, on sellel on kaalu palju rohkem. Ja sul on siis võimalik ka sinna staarid panna, et kui palju siis, kuidas sa hindad siis minu seda panust sinu ellu. Ja tõesti aru saada siis ka, mis ma siin viimases kogunemises ka siis välja tõin, et küllus algab uues energias eriti just sellega, et me nii-öelda siis teeme selle esimese sammu, et me anname endast. So, mis iganes see siis on, mõtle ka, et kuidas sina saad hakata nii-öelda siis endast andma. Täna ma vaatasin ühte väga huvitavat teed kõne jälle ühest naisest, kes oli läbi käimas väga rasket teekonda ja ta pööras selle kõik nii-öelda siis positiivseks ja hakkas läbi selle siis aitama inimesi ja lõpuks jõudis selle projektiga siis NATO-ni välja ja sellise julguse ja no tõesti tema sisemine pere oli täiega kõiges pardal kindlasti, milline vahe, milline nii-öelda siis tähendus maailmale ja milline abi maailmale. Ja kõik asjad, mis sa alustad, ei pea kohe sisse tooma ja see ongi see holistilise külluse pangakonto, mis on siis universaalses energias nii-öelda olemas. Et mina tegin selle sissemakse, sina tegid ise enda nii-öelda siis holistilise külluse pangakontole sissemakse, kui sa need ülesanded läbi tegid. Ja sinu sisemine pere sai sinuga aega veeta, nii et imelised kingitused, mis sa saad töösse panna. Ja kõik siis muud asjad saad uuesti siis üle vaadata viimasest blogist. Panin sinna siis kõik need imelised linkid ja asjad juurde, nii et saad sealt siis üle vaadata. Ja nüüd ma näen, on veel juurde tulnud Lea, Tiina Moskalenko, Kreditunder, Ene Marto ja olen Terje Maret ka Aloha, väga tore. Nii et head nautimist, palju holistilist küllust kõigile ja soovitan ka, mul nüüd mitmed inimesed ka võtsid ühendust ja ütsid, et võt praegu ajaliselt on mis iganes moel sisemise perekoolitus ei sobi, aga ma olen väga huvitatud, tahan nii-öelda siis hüpata pardale septembris või millal siis järgmiselt võimalik on, siis kindlasti anna mulle teada sellest, siis ma saan juba nii-öelda teha eel nii-öelda siis mõtiskluse. Ja nüüd järgnevad 2 kuud on minu ülesandeks siis kaardistada, kui paljud inimesed oleks siis huvitatud Eestis ja Lõuna-Soomes ja võib-olla siis ka mujal Euroopas, kui teid on rohkem, siis minu külastusest, minu siis andide vastuvõtmisest, kas siis auratransformatsioon või siis retriit. Ja kui on siis soovi Havaile minna, siis see oleks ka väga tore, sest siis me saame teha ka ühe siis vähemalt ühe basseini treeningu Eestis, et te saate siis väikesed nipid, kuidas ennast ette valmistada suure ookeaniga kohtumiseks. Väga oluline nii-öelda siis väike detail. Nii et suur tänu kõigile, te olete tõelised kingitused ja tõeline küllus minu elus. Suur tänu kõigile, kes andsid ka tagasi sidemeid selle nädala jooksul, siis kui sa ajalimiidi sees selle ära tegid, siis tuleb ka sulle lubatud siis e-raamat ja imelist toimetamist kõigile, palju holistilist küllust, imelisi seikluseid sisemise perekonnaga ja oleme ühendust ja kohtumiseni neljapäeval. Aloha, kõike paremat!